Jika kamu melihat makhluk mengerikan ini, segeralah lari. Apa nama makhluk itu, Bang? Dan benarkah dia berbahaya? Tetapi jika kucing ini lucu, like dan subscribe. Dan jutaan orang menangis melihat kucing malang ini kesakitan dan tidak ada yang mau menolongnya karena jelek. Jika kamu orang baik, berikan emoji hati dan sedih di komentar, maka 1 juta malaikat akan mendoakan keluargamu. Jadi makhluk mengerikan ini menjadi viral di internet, memperlihatkan wujudnya yang sangat mengerikan. Makhluk ini dinamakan Spirit Waker karena suka menculik anak. Jadi